Jengkha Bamonpo College along BCSM computer class kangpupon. Pirthe adangpi along monit atum kethek ke akenangsot. Lasi charlivoi apor ahutsi hajat ason sitame charlipon nangji. Lasonsi West Karbi Anglong Jengkha Bamonpo College along BCSM computer ahin pen akimi computer class ingpuponlo. Bangso along Jengkha Patrolling Post IC Amarjyoti Gogoi ahin pen phita ingtiponsi bangso BCSM computer class ingpuponlo. Bangso along Bamonpo College a Principal Jiten Rongpi pen kapachinipon atengke kadokave kacharli ariso ejang atum sitame bangso BCSM computer along kacharlidunji aphan kachiningri padopon. Tangte alangli pen kaningjepon alamthe arju-ik sinang. চুৰু কৰিছে আপোনাৰ কম্পিউটাৰ কোৰ্চৰ কাৰণে। এইটো আজিকালি কম্পিউটাৰটো বহুত ইম্পৰ্টেণ্ট। তাৰপিছত এনেকুৱা ল'ৰা ছোৱালী এতিয়া ধৰক আপোনালোকে এনেকুৱা কম্পিউটাৰ শিকিলে ধৰক আজিকালি চাকৰি বুলিয়ে নহয়, যিকোনো নৰ্মেল কাম কৰিবৰ কাৰণেও জানিলে নিজৰ কাৰণে ভাল হয়। আজিকালি ধৰক আপোনাৰ আধাৰ কাৰ্ডখনে কিবা আপডেট কৰক বা লিংক কৰক বেংকৰ কিবা, তেতিয়া বেলেগৰ ওপৰত মানে ডিপেণ্ডেণ্ট হ'ব নালাগে, নিজে কৰিবা আৰু শিকিলে ভাল বস্তুটো, ঠিক আছে। আৰু মই মাজে সময়ে আহি থাকিম এওঁলোকৰ প্ৰগ্ৰেছৰ চাবলৈ। ভাল লাগিল এনেকুৱা ইয়াত ধৰক এতিয়া নতুন নতুন বস্তু এতিয়া মানে তেওঁ আমাৰ হেৰি স্কুলৰ, কি কলেজৰ প্ৰিন্সিপাল তেখেতেও বহুত চেষ্টা কৰিছে, মানে ইয়াৰ আপোনাৰ জেংখাৰ হওক বা মানে ইয়াৰ আমাৰ এইটো খেৰণিও পৰে ওচৰত, তাৰ পৰাও আহে। তো ষ্টুডেণ্টৰ কাৰণে মানে ষ্টুডেণ্টৰ ইম্প্ৰুভমেণ্ট বা ষ্টুডেণ্টৰ হেৰি পঢ়া শুনা ভাল হোৱাৰ কাৰণে তেওঁ বহুত পদক্ষেপ লৈছে। মই তেখেতৰ মানে আমাৰ প্ৰিন্সিপাল ছাৰৰ ইণ্টাৰেষ্টটো আৰু ছাৰৰ যিটো ডেডিকেশ্যন দেখি পেলাই মোৰ বহুত ভাল লাগে। আৰু মাজে সময়ে মই ইয়াতে ভিজিট কৰি থাকোঁ আৰু আগন্তুক দিনতো মই কৰি থাকিম। বাকী আপোনালোকৰ চবৰে এতিয়া ষ্টুডেণ্টসকলকো কৈছোঁ, তোমালোকে নিজেও ইণ্টাৰেষ্ট ল'বা, ঠিক আছে? সেইটো। Kardom, News First Karbi Anglong klembangphu atum ahin pen pini dak nangchetongdun pen ilitum ahin pen kiru kemangpon alamthe aputhak pachetak longji avarsai nangkipi apot si chorolo. Si neli ahin pen jasemet neli men ke Jiten Sing Rongpi, neli Bamonpo College ahemphu lapente principal asai si klem-ikbomlo, dambom. Pini jasemet pet pirthe Biswakarma pu arni nelitum labangso college along abangke ahokpet dak kecharli a-osomar pen kedanglok Jengkha lapen adung arai ahavar ariso ejang atum sitame computer a-knowledge aputhak thek nangji, re nangji lapen charli long nangji. Bangso computer education along charliji pulo tangte class 8, jasemet pet class 8 pen ha ko-an ma kaporhe angdeng kangtui an alanglitum charli longji. Lapen ladak Bamonpo College higher secondary lapen degree student aphan chot ta kali, angtan komane voreng asai klembom, sakori klembom atum sitame ninghang pulote charli longji, mane teacher klembom atum sitame ninghang pulote charli longji. Ladak men kachethap lapen acheklo jontin, laso fees apharman abangke mo nanglitum ladak admission men kachethap ahut vanglo pulote halaso si nelitum patini dakpo, than dakpo. Sitame non abangke nanglitum prapjin pen men kachethap alo dak nelitum arideng pen humri nanghumriji pulo tangte Bamonpo College abang ilitum chetheklong. Lasi bangphutin ariso ejang kecharli jirjar do-an atum aphan sitame computer a-knowledge mate computer education kecharli pon hurji aphansi neli ahin pen choningri pon, lapen api apo lapen a-parents, a-guardian atum aphan sitame kepacharli hurji aphansi neli ahin pen choningri. Athe ilitum ladak